Pierwy ledze wierzele w buźków dobrech i lechech. Tciele swantewita na rui, co zdrzył na wsiedci stronę świata. Sztetyn tcił swigłe triglawa. We wieldzim uwozianim był gerowit, buźk łejne, a puerenut ziorgłe białci rodzezna. Parun był buźka grzemłetów, a muerlawa błezieną her i smierce. Dzywka morlawe to muera, co jeś płedzi z dzyń hydo ledzy muerzec. Grzenia jeś wiedno zibie ledzy do spiku, a lada to błezieny piękna, miłote i zgłede. Łekłe ma tech miele w uwozianim jeś cile czernych buźków. Jeś dzis zieją na kasiebach smantk, pyrtk, błetk, mumyć, chłechyłk i damk. Kasiebi, co ju dywno zabyciele, we swojech starych buźkach i dziś strechlele wprawdzewy głę błega, łydbele są miec nowy głę buźka, je to buźk lewłerańczka. Nim łennuk, ani prawy ranci, le srump, łeb i lewą paja. Leworanczka je prawdac importowanym krepla, ach to głę dziś słechy, temły idze dobrze. Leworanczka radzy. Nie dbyłe nodzi, ani łe prawą ranka, le kąskłe łeb, a przede wszystkim łe lewą ranka. Łenią musisz dbać, bo w niej lezi ścieżcy. Lewy ranka musi być reśny i chwatny, tak dobrani jak dodani. Ciej banczyś mógł dobrze hantirować lewą ranką, tej możesz zrobić kurs na lewą, skłek na lewą i robić wszystko na lewą. Kłeś do fłycha na lewą, łeb ziorgoce w jedno, greb sigłe datuśka i możesz ty jest i pić co chcesz. Możesz so kupić stroje, auta, westawić so budynk, kupić myble, tepich i telewizor i jeść mieć swoje deci w PKO. Leworanczka to tciewyrtny buźk naszych czasów. Stroje, myble, woszcza sińci, nowe auta i budynci, telewizor cieści marci, leworanczka to dostarci. Chcemy leso zażec.